פיין, יעצט האלט מען דא אין די משנה דף ל"ח עמוד א'. שלש ארצות לחזקה. יהודה ועבר הירדן והגליל. ס'איז דא דריי ארצות, פארשטייט זיך אין ארץ ישראל, דריי ארצות מה שנוגע לחזקה. מ'וועט באלד זען וואס דאס מיינט. וואס זענען זיי? יהודה, יא, דאס איז ירושלים, חברון, בית שמש, באר שבע, דאס איז אלץ ארץ יהודה. עבר הירדן, עבר הירדן איז וואס בעצם די east bank פון די ירדן, וואס איז פארשטייט זיך ארץ ישראל, אבער דאס איז די, ס'האט פארשידענע אנדערע דינים, ס'איז ארץ סיחון ועוג, די וואכיגע פרשה, דאס איז די east bank, דאס איז די, דאס איז עבר הירדן, והגליל, הגליל איז אויבן, איז צפת, מירון, טבריה, דא גליל עליון, דא גליל התחתון, בקיצור דאס איז ארץ גליל, ס'זענען צוויי דריי אנדערע לענדער, וואס הייסט זענען דריי אנדערע לענדער? אזוי, אז החזיק בגליל, היה ביהודה והחזיק בגליל, בגליל והחזיק ביהודה, אינו חזקה עד שיהיו במדינה אחת. דאס איז די point, די point איז אז וואס איז די וואס איז די גאנצע שורש, וואס איז די idea פון חזקה? די idea פון חזקה איז געבויט אויף דעם אז דו זעסט מיך וואוינען אין דיין פעלד און דו האסט גארנישט געזאגט. יא, so די די ערשטע, so די צוויי נקודות גייען מיר דארפן גוט אוועקשטעלן דא. די דו האסט געזען און דו האסט גארנישט געזאגט. right meaning אזוי, דאס אז דו האסט גארנישט געזאגט איז נאר א ראיה אז דו האסט געזען. איז דאך פשוט, אויב דו האסט נישט געזען, נישט קיין ראיה פון דעם אז דו האסט נישט געזאגט. so וועגן דעם איז אונז גייען מיר דארפן examine ען די צוויי נקודות דורכאויס די היינטיגע גמרא און אביסל ווייטער, דאס איז ווען איז א ראיה פון וואס ווי אזוי דארף ער זעהן און ווי אזוי דארף ער זאגן, so די תנא קמא האלט אז ער דארף זיין איבער במדינה, meaning דו מוזט נישט זיין אין, דו דארפסט נישט זיין אין די שטאט, לאמיר זאגן ער איז מחזיק אין ירושלים, ער מוז נישט זיין אין ירושלים, ער קען זיין אין באר שבע אויך, און באר שבע צו ירושלים איז נישט אזוי נאנט, ס'איז גאנץ ווייט, אבער ס'איז אין איין מדינה. וואס איז די חילוק צווישן איין מדינה און די אנדערע? די גמרא מסביר זיין אז ס'ווענדט זיך אין transportation און ס'ווענדט זיך די אלע זאכן, אבער די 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 idea איז אז אויב אויב איך האב נישט די יכולת צו וויסן אז דו ביסט אין מיין פעלד, אדער איך די ס'איז נישט דא די יכולת אפילו איך גיי מוחה זיין אז ס'זאל שוין שטערן פאר מיין מחאה, אויב אזוי נישט קיין חזקת שלש שנים, ווייל גאנץ חזקת שלש שנים איז געבויט אויף דעם אז דו האסט געזען און דו האסט גארנישט געזאגט און ממילא האב איך געהאט רעכט צו פארלירן מיין שטר, ווייל ווילאנג דארף איך אנהאלטן מיין contract? אלע זאכן זענען געבויט איינער אויפן צווייטן. דאס אז א מענטש פארלירט א contract נאך דריי יאר דאס איז נאר א פעלד וואס איך ווייס איך בין safe. פארוואס ווייסטו איך בין safe? ווייל דו ביסט געווען דא דריי יאר האסט גארנישט געזאגט, פארוואס דארף איך אנהאלטן די contract לעולם ועד? יעדער איינער יעדער איינער איז מודה למשל אז ס'איז דא א מחאה דארף מען אנהאלטן די contract, איין מענטש האלט נישט קיין contract מער ווי דריי יאר, אוודאי אויב אויב איך בין מוחה גיי איך זיכער מאכן צו האלטן די contract, דאס איז די גאנצע ווארט. איז ווען ווען קענסטו דיך פארלאזן אז דו ביסט safe אין די פעלד ווען יענער זעהט און אדער יענער האט די יכולת צו זעהן און דו וואלסט געהערט ווען דאס פיין דאס איז א שיטה צו דיינע קאמער רבי יהודה דינגט זיך. אמר רבי יהודה, לא אמרו שלש שנים אלא כדי שיהיה באספמיא, ויחזיק שנה, ילכו ויודיעו שנה ויבוא לשנה אחרת. אז רבי יהודה זאגט basically די furthest פלאץ אין די globe אין א וועלט וואס פארשטייט זיך האט נישט קיין אמעריקע און נישטא קיין אידן וואס וואוינען אין אינדיע, איז די ווייטסטע פלאץ איז אספמיא, ספעין. ספעין איז ממש אויף די אטלאנטיק, די רעדט פון ארץ ישראל ביז ספעין קען נעמען א יאר צייט צו גיין. וואס איז די ווייטסטע פלאץ אויף די continent basically וואס Eurasian continent וואס איז דא איז, יעצט פארשטייט זיך ס'איז דא ווייטער אויכעט, אבער בעצם ווי איז דא א נארמאלע ישוב איז איז אספמיא, איז ממילא זאגט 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 רבי יהודה אז ניין בעצם ס'דארף נישט זיין מ'דארף נישט זיין א מחזיק בפניו. די תנא קמא זאגט אז די חזקה דארף זיין בפניו, meaning אויב איך בין מחזיק אין יהודה און די בעלעבאס איז אין גליל איז דאס נישט קיין חזקה, ווי זאגט דער של"ה הדם, אפילו דו ביסט מחזיק אין ארץ ישראל און ער איז אין אספמיא, ווער רעדט נאך פון יהודה און גליל, אפילו ער איז אין אספמיא איז א גוטע חזקה, און נישט נאר דעם, דאס איז גופא די טעם פארוואס מען דארף דריי יאר חזקה, בעצם רבי יהודה טענה'ט חזקה שלש שנים און נישט וועגן די גרויסע סיבה וואס דו זאגסט א מענטש פארלירט א שטר, לאנדאן. אויב ער זעהט מיך וואוינען, אונז ביידע וואוינען אין די זעלבע שטאט, און ער זעהט מיך וואוינען אין די פעלד און ער זאגט גארנישט, יענע טאג איז דא א חזקה. אזוי האלט רבי יהודה. גאנץ שלש שנים איז נאר וועגן וואס טוט מען אין א case ווי איינער איז מחזיק שלא בפניו, איז די איז די קול, דארף מען ווארטן ביז די קול וועט אנקומען קיין אספמיא. און ביז די מחזיק העט הערן און מחאה, לכאורה זעט אויס רבי יהודה האלט אז מחאה שלא בפניו לא הוי מחאה, ווייל רבי יהודה האלט אז דער מענטש דארף צוריק קומען ויבוא לשנה אחרת, אז ער האלט די בעל הבית דארף אים צוריק קומען אליין מוחה זיין. על כל פנים איז רבי יהודה האלט אז דאס תנא קמא זאגט מחזיק שלא בפניו איז נישט קיין חזקה איז נישט אמת, מען קען יא מחזיק זיין שלא בפניו, נישט נאר נישט נאר דעם נאר גאנץ חזקת שלש שנים איז געבויט אויף אויף די maximum time וואס ס'קען נעמען, יעצט וואס וועסטו זאגן אויב איינער איז מחזיק טאקע אין יהודה און אנדערע אין גליל, ווי לאנג וועט רבי יהודה האלטן אז מ'דארף אז ס'דארף נעמען א חזקה? לא פלוג. רבי יהודה דינגט זיך נישט אז חזקת הבתים שלש שנים, ער מסכים חזקת הבתים שלש שנים, אבער ער זאגט נאר חזקת הבתים שלש שנים שלא בפניו. בפניו נעמט עס א טאג, שלא בפניו אפילו ס'נעמט א וואך צו גיין איז געענדיגט. איינמאל ס'איז א חזקת הבתים שלא בפניו איז דעמאלטס גייט עס אריין אין אן אנדערע bracket, און אין די bracket פון שלא בפניו דעמאלטס איז דארף מען נעמען די maximum time וואס ס'קען נעמען און דאס איז א יאר צוריק א יאר דאס און דאס, דאס נעמט דריי יאר, און ממילא גייט ער גייט מודה זיין אז חזקת הבתים שלש שנים, ער גייט נאר זאגן אז יענץ איז חזקת הבתים שלא בפניו, חזקת הבתים בפניו גייט נעמען א טאג. okay? עס מאכט עטוואס sense? דעת תנא קמא איז חזקה שלא בפניו לא הוי מחאה, לא הוי חזקה, I'm sorry, די, יעצט again, מ'גייט מ'גייט עס דארפן אוועקשטעלן, דאס גייט די גמרא טון, ווייל אויב חזקת הבתים, אויב חזקה שלא בפניו לא הוי חזקה, איז דעמאלטס וואלט עס נישט געדארפט העלפן צוויי אנדערע שטעט אויך נישט, לאמיר זען די גמרא גייט דאס גלייך אנהייבן, מאי קסבר תנא קמא, אי קסבר מחאה שלא בפניו. וואס? שכוח. און ווי יעדער וואוינט אין ארץ ישראל, ווער וואוינט אין חוץ לארץ? משנה דארף נישט רעדן פון קיין אידן וואס וואוינען אין טומאת ארץ העם, די משנה איז געשריבן געווארן אין ארץ ישראל, אבער בעצם ווען ווען ס'וואלט געשריבן געווארן היינט, היינט איז אביסל tricky, ווייל היינט איז דא סאך מער שיירות מציאות, so לאמיר זען, גמרא, מאי קסבר תנא קמא, אי קסבר מחאה שלא בפניו הוי מחאה. יעצט ווידער, מחאה און חזקה זענען געבונדן איינער פון צווייטן, right? ווייל אזוי ווי דו פארשטייסט אז ס'איז נישט קיין חזקה נאר אויב יענער זעט ווי איך זיץ אין די פעלד און ער איז שטיל, אזוי אויכעט א מחאה איז נאר א מחאה אויב אויב ס'קען אנקומען צו מיך, יא, אויב נישט איז דאך אין אפעקט א מחאה. איז מאי קסבר תנא קמא אי קסבר מחאה שלא בפניו הוי מחאה אפילו יהודה וגליל נמי אי קסבר מחאה שלא בפניו לא הוי מחאה אלא יהודה נמי לא. דאס איז גמרא'ס קשיא, יעצט אונז האבן שוין אביסל אויסגערעדט אבער לאמיר אויסרעדן די גמרא'ס קשיא. גמרא'ס קשיא איז, וואס האלט וואס האלט די תנא קמא? תנא קמא זאגט אז אין יהודה, meaning אזוי, אין אין יהודה אליין איז חזקה שלא בפניו און מחאה שלא בפניו א מחאה מיט א חזקה. meaning אויב איך וואוין אין ירושלים און יענער, אויב איך בין מחזיק אין ירושלים און יענער וואוינט אין באר שבע, וואס איז ווייט אוועק, ס'איז צוויי א שעה א האלב מיט א באס, איז אפילו הכי הייסט עס א חזקה. על אף ס'איז א חזקה שלא בפניו און א מחאה שלא בפניו. אבער מה שאין כן יהודה און גליל, וואס יהודה און גליל קען זיין ענדליכע distance, אבער יהודה און גליל איז דארט איז דארט איז א מחאה שלא בפניו, און פארוואס זאל עס נישט ארבעטן? נאר פאר איין סיבה, ווייל ס'איז שלא בפניו. יא, נישטא קיין אנדערע סיבה אז עס זאל נישט ארבעטן. איז פארוואס ווען ווען איך בין אין ירושלים און ער איז אין טבריה ארבעט נישט די חזקה? ווייל ס'איז שלא בפניו. איך פארשטיי נישט. אויב ס'איז שלא בפניו, איז דארפסטו נישט קריכן ביז יהודה וגליל, איז אפילו ויהודה נמי לא. און אויב יהודה ויהודה ארבעט יא, מאיזה סיבה שהיא, איז פארוואס זאל יהודה וגליל נישט ארבעטן? דאס איז די גמרא'ס קשיא. זאגט די גמרא, אמר רב אבא בר ממל אמר רב לעולם קסבר מחאה שלא בפניו הוי מחאה. okay, ס'איז יא א מחאה. meaning א מחאה שלא בפניו איז א מחאה. אז איינער איז מוחה אין א אנדערע שטאט, ער מוז נישט מוחה זיין בפניו. פארוואס? גייען מיר באלד זען, ווייל חברי חברי אית ליה וחברי דחברי חברי אית ליה. די מינע זאכן travel ט, יא, איינער שמועסט און מען קומט מען רעדט און דען no time גייט עס travel ן, איז אויב news travel ט איז וועגן דעם דארף איך נישט מחזיק זיין בפניו ווייל איך בין מחזיק עט ער הערן דערפון, ער וועט מוחה זיין דארט וועל איך הערן דערפון, און ממילא ירושלים באר שבע נישט קיין פראבלעם, איז אויב אזוי איי משנתנו בשעת חירום שנו אז מען רעדט ווען ס'איז נישט דא קיין קיין שיירות מציאות, meaning נישט דא קיין transportation, ווייל מ'האלט אינמיטן א מלחמה, לאמיר זאגן יעצט אין אוקריין, איז און יעצט וועסטו זאגן אז נישט דא קיין וועג גרינג ארויס פון אוקריינא, און ממילא איז איינער מחזיק אין יאמפעלע איז עס נישט קיין חזקה, אויב יא איינער איז יא דאס איז א גוטע דוגמא, ווייל יעצט איז דא אסאך מענטשן אין אוקריינע זענען נישט ניין. און יעצט איז דא איינער וואס וואוינט אין יאמפעלע, און ער זיין איינער און ער איז ארויסגעלאפן ער איז געגאנגען קיין בודאפעסט, און ממילא איינער מחזיק דארט אין זיין הויז, אין אזא case איז אזוי, ווען ער איז ווען אין די מדינה, איז ווען איז מיט אים במדינה אחת, איז דארט דא א וועג ארום, אבער פון די מדינה צו די אנדערע מדינה, דאס איז א, דאס איז אביסל א שוועריקייט, און ממילא איז אויב ער וועט מחזיק זיין אין יאמפעלע און יענער וועט זיין אין בודאפעסט, דעמאלטס איז א שווערע וועג, ווי זאל זיין נישט דא קיין טעלעפאנס, רייט? ווי וועט זיין נישט דא קיין שיירות מציאות, נישט דא קיין מענטשן וואס קומען און גייען, מ'קען אזוי, בעצם וואס קומט דא אויס איז אזוי, לעולם שלא בשעת חירום, ווי ס'איז דא שיירות מציאות איז מחאה שלא בפניו מחאה, חזקה שלא בפניו מחאה, חזקה אלעס א מחיה. נאר בשעת חירום, בשעת חירום נישט, איי וואס זאגסטו יהודה וגליל, זאג אזוי, זאג אז, זאג א משנה, תנא קמא דארף טון א משנה אזוי, חזקה שלא בפניו הוה חזקה, מחאה שלא בפניו הוה מחאה, בשעת חירום נישט. אויב אזוי פרעגט די גמרא מאי שנא יהודה וגליל, זאגט די גמרא ניין, הא קא משמע לן, איז סתם יהודה וגליל כשעת חירום דמי. אז די אז יהודה וגליל איז בעצם אייביג אין א certain emergency state, נישט דא קיין נארמאלע שיירות מציאות, און ממילא meaning אפילו בשעת שלום איז די, meaning ס'איז נישט קיין חרם, אבער ס'איז נישט דא קיין גוטע שיירות מציאות, און ממילא א חזקה שלא בפניו נישט קיין חזקה. וואס וועט אויסקומען לויט רבי יהודה טאקע? meaning אזוי, וואס זאגט די תנא קמא? תנא קמא זאגט אז תנא קמא, תנא קמא זאגט אז חזקה אלעס שלא בפניו איז יא גוט אפילו במדינה אחרת, און בשעת חרם איז נישט דא קיין חזקה בכלל. זעט זיך אויס רבי יהודה האט האלטן אז בשעת חרם אין דריי יאר he'll make his way back and forth איז שייך צו מאכן א חזקה מיט א מחאה. פיין, אזוי האט אויסגעקומען, דאס איז זיין מחלוקת רבי יהודה און די חכמים. אבער קודם ווי אונז קומען ארויס יעצט, איז דעת תנא קמא איז אז מחאה שלא בפניו הוה מחאה. יא, שטימט? אפילו במדינה אחרת. סתם, מ'דארף עס פשוט אוועקשטעלן ווייל עס שטייט נישט פארקערט. איז אונז זעמיר ארויסגעקומען אז אפילו במדינה אחרת איז יא דא א חזקה. בשעת חרם איז נישט דא, וואס נישט דא קיין גוטע שיירות מציאות, איז דעמאלטס נישט דא. יעצט וואס איז די יסוד, גייט די גמרא באלד אויסרעדן, איז בעצם דא דא דאס א מחלוקת, אמר רב יהודה אמר רב, מחלוקת צי חזקה שלא בפניו הוה מחאה אדער נישט. אמר רב יהודה אמר רב, אין מחזיקין בנכסי בורח. נישט דא קיין חזקה בנכסי בורח. דאס מיינט איינער איז אוועקגעלאפן, און איינער איז אוועקגעלאפן פאר זיין לעבן, פארוואס איז ער אוועקגעלאפן וועט מען באלד זען, ער איז אוועקגעלאפן, לאמיר זאגן ער האט חובות, שולדיג פאר מענטשן געלט, whatever איז, איז ער אוועקגעלאפן, יעצט ער איז נישט דא, איינער האט אריינגעמופט ביי אים אינדערהיים, איז דאס א חזקה אדער נישט? מיט וואס איז די געבויט די שאלה? פארשטייט זיך די שאלה איז געבויט אויף דעם אז מחאה שלא בפניו הוה מחאה אדער נישט, meaning אזוי יענער איז נישט דא, לאמיר זאגן יענער גייט אויסגעפינען, יא וועגן דעם by the way, מ'וועט זען, מ'מוז לב זיין, אונז רעדן מיר די גאנצע צייט פון די מחאה, מ'רעדט קיינמאל נישט פון די חזקה part, אויב אויב די גאנצע ווארט, meaning פארוואס דארפסטו רעדן פון די מחאה אויב דו קענסט רעדן פון די חזקה? דאס איז בעצם א מאדנע א מאדנע זאך, אונז האלט מיר איין רעדן מחאה שלא בפניו הוה מחאה מחאה שלא בפניו הוה מחאה, פארוואס קענסטו נישט פארוואס קענסטו נישט רעדן פון די עצם חזקה שלא בפניו, איז חזקה שלא בפניו א חזקה אדער נישט? שטעלט זיך אויס אז מצד די חזקה, א מענטש וועט סאך ענדערש הערן אויב איינער איז אין זיין פעלד, ווי די אין די פעלד הערן אז איינער מוחה געווען. יא? איך האב עס געזאגט? meaning אזוי, אויב איינער מופט אריין אין דיין הויז, עסטו שנעלער הערן דערפון, ווי יענער וועט הערן די fact אז דו אין ספעין האסט מוחה געווען אויף זיין מחאה. סאך שנעלער, יא, ס'דאך פשוט, יא. meaning any מענטש אין די שטאט וואס גייט קומען גייט זאגן, יא מענטש דו ווייסט, איינער וואוינט שוין אין די הויז א יאר צייט. לאו דווקא איינער וואס איז געווען אין ספעין און האט פונקט געווען מיט דיך אין מקווה און האט געהערט ווי דו רעדסט און דו שעלטסט אלע רוחות, דו ווייסט איך גיי וואוינט אין מיין פעלד, נו, ער איז צוריק געקומען, ער האט פארגעסן דערפון, ס'איז נישט נוגע, ס'איז נישט noteworthy זאך, ס'איז נישט אזוי, ס'האט נישט די זעלבע דאס, על כל פנים וועגן דעם האלט מען, האלטן זיי רעדן פון די מחאה. אבער לאמיר צוריק גיין. א בורח איז נישט דאהי, איז שלא בפניו. איז זאגט די גמרא אז ס'איז שלא בפניו לא הוה מחאה. אמר רב יהודה אמר רב, אין מחזיקין בנכסי בורח. כמריצ כמאי דשמואל, ורבי יהודה געזאגט די הלכה פון שמואל, רבי יהודה איז געווען א תלמיד פון רב און שמואל, פאר שרעקעדיגע מעשה וועגן דעם, נעבעך, כ'מיין איז אוועק אויך, א גוטן, גמרא גיטין, אויף ל"ד מיין איך, ל"ה, כ'מיין ס'איז רבי יהודה, וואס געהאט צוטון עפעס. ער האט געפסקנט, א פרוי איז געקומען, ער האט געפסקנט ווי ביידע פון זיינע רעביס רב און שמואל האבן ביידע ביידע הלכה, איך מיין ס'איז געווען רבי יהודה, און די פרוי האט אים געשאלטן און פון דעם איז זי אוועק. על כל פנים איז רב יהודה, נישט צו confuse ן מיט רבי יהודה פון די משנה, רב יהודה איז א אמורא, רבי יהודה איז א תנא, און די יוד פון די רבי און די רב gives it away, איז רב יהודה איז א תלמיד פון רב און שמואל, איז ער האט מקבל געווען פון רב אז אין מחזיקין בנכסי בורח, לכאורה וואס דאס מיינט אז מחאה שלא בפניו לא הוה מחאה. ער קומט לערנען ביי זיין צווייטע רבי ביי שמואל, אמר לי, וכי למחות בפניו הוא צריך? כ'פארשטיי נישט, וואס מין הלכה איז דאס? בורח? פארוואס זאל פארוואס זאל חזקה נישט ארבעטן ביי נכסי בורח? און דו זאגסט מיך בשם רב אז נכסי בורח ארבעט נישט קיין חזקה, פארוואס נישט? רב האלט אז מ'דארף א חזקה בפניו, ווער האט געהערט פון אזא מאדנע מעשה? ווער האלט אז מ'דארף א חזקה בפניו? וואס איז די וואס איז די וכי למחות בפניו מ'דארף א מחאה בפניו? ואמר רב, זאגט די גמרא ורב מאי קא ורב מאי קא משמע לן, מחאה שלא בפניו לא הוה מחאה, רב האלט אז מחאה שלא בפניו נישט קיין איז רב האט האלטן אז מחאה שלא בפניו נישט קיין מחאה קען דאך נישט זיין ואמר רב מחאה שלא בפניו הוה מחאה. יעצט לאמיר לאמיר פשוט מאכן סדר. אונז האבן געהאט א משנה, אין אונזער משנה האט משמע געווען פון תנא קמא אז מחאה שלא בפניו איז נישט קיין מחאה, לא הוה מחאה. אז דאס איז די ערשטע זאך וואס איז משמע, שדי שאלה רצו לחזקה, פארוואס לכאורה, די ערשטע משמעות, אז איך בין דא און דו ביסט דארט, איז נישט קיין מחאה, פארוואס איז נישט קיין, איז נישט קיין חזקה, פארוואס איז נישט קיין חזקה? ס'איז נישט קיין חזקה ווייל ס'איז נישט קיין מחאה, דאס האט מען שוין אויסגעשמועסט, די צוויי זאכן זענען תלוי ובא, meaning, דאס אז איך קען טענה'ן דריי יאר בין איך דער פעלד און דו האסט גארנישט געזאגט, איז נאר געבויט אויף דעם אז ווען דו וואלסט געזאגט וואלט עס עפעס געווען, right? און וועגן דעם אויב איך זאג דו האסט נישט קיין חזקת שלש שנים ווען אונז זעמיר אין צוויי אנדערע פלעצער מיינט עס ווייל אפילו ער איז מוחה דארט איז עס ineffective, און אויב ער איז מוחה דארט איז ineffective ווייל ער דארף מוחה זיין בפניו, איז אויב אזוי האסטו נישט קיין שלש שנים. חזקת שלש שנים מיינט ווען ער האט א יכולת מוחה צו זיין. meaning גאנץ שלש שנים איז נאר ווען דו קענסט ברענגען א ראיה ער איז נישט מוחה געווען. right? אויב דו קענסט נישט זאגן ער איז נישט מוחה געווען ווייל קען זיין ער האט יא מוחה געווען. איז נישטא קיין חזקה. יא, so גאנץ חזקת שלש שנים איז געבויט אויף דעם אז יענער האט נישט מוחה געווען. יעצט וואס איז אונזער משנה זאגט אז מחאה שלא בפניו איז confusing. ס'איז משמע ביידע וועגן. קומט דער רב, אה, די מסקנא, ווער ווער לערנט אונז אויס די מסקנא? רב אליין. so רב זאגט אז וואס איז פשט אין די משנה? זאגט אונז רב אז מחאה שלא בפניו הוה מחאה. נאר שיירות מציאות מיט חרם. נו, עס קומט אויס רב איז דער וואס זאגט אז מחאה שלא בפניו הוה מחאה. ווי קען רב זאגן יעצט? זאגט די גמרא אזוי, רב זאגט אז אין מחזיקין נכסי בריך. וואס איז נכסי בריך אנדערש ווי איינער וואס איז איד אין גלות שלא בשעת חרם? זאגט די גמרא, ורב מקיש מחאה שלא בפניו לא הוה מחאה, ואמר רב מחאה שלא בפניו הוה מחאה, ווי האט ער עס געזאגט ווען ער מסביר אין אונזער משנה? זאגט די גמרא, רב טעמא דידן, קא מפרש לה ולא סבירא לן. so די ערשטע מהלך איז אזוי, רב האלט מחאה שלא בפניו לא הוה מחאה, און ממילא ווען איינער איז מוחה אפילו אין יהודה ויהודה, meaning ווען איינער איז אין ירושלים און איינער איז אין באר שבע וועט רב האלטן אז ס'איז נישט גוט, און וועגן דעם ווען דער בר איך געלאפן פון ירושלים קיין באר שבע, איז וועגן דעם רב וועט האלטן ס'איז נישט גוט, פארוואס ווייל רב אין די משנה האלט אויך ס'איז נישט גוט, נאר רב, נאר וואס, נאר רב דינגט זיך, איי רב האט מסביר אין די משנה אז מחאה שלא בפניו הוה מחאה, רב האט מסביר אין די משנה, ס'איז צוויי דינים, איך קען מסביר זיין די משנה, די משנה האלט מחאה שלא בפניו הוה מחאה, און איך האלט מחאה שלא בפניו לא הוה מחאה, און וועגן דעם וועט רב זאגן אז אין מחזיקין בנכסי בריך. דאס איז די ערשטע מהלך. איכא דאמרי ניין, אמר רב יהודה אמר רב מחזיקין בנכסי בריך. פארקערט, אונז וויל מיר נישט דאס זאגן. מחאה שלא בפניו לא הוה מחאה. I'm sorry, הוה מחאה. יעצט, וועגן דעם איז איז רב האט אזוי מסביר אין די משנה ווייל ער האלט אזוי, האלט אז דאס איז די דין, די תנא די דין איז מחאה שלא בפניו מחאה, אויב זו שירת מציאות, איז נישט קיין שום פראבלעם, נישט שלא בפניו מחאה. איי, און וואס איז געווען די מעשה? די מעשה איז געווען אזוי, רבי יהודה האט געזאגט פאר שמואל, א רב האט מיר געזאגט אז מחזיקין בנכסי בריך, האט שמואל געזאגט מארגן טו איך, וואס קומסטו מיך זאגן בכלל? איז מחזיקין בנכסי בריך, קען מען נישט כמעט שמואל אמר פשיטא, וכי דמי זמנו וצרה. כ'מיין, מאי קא משמע לן, כ'מיין, דו זאגסט מיך גארנישט. די, א יעדער וואס קען משניות ווייסט אז אין די משנה שטייט היה ביהודה היה בגליל, meaning אפילו יהודה ווי, יעדער ווייסט אז יהודה ויהודה שלא בפניו איז א חזקה. נישט נאר דעם, נאר אויב איינער האט גוט אפגעלערנט די משנה, בפרט אזוי ווי רב האט אונז אויסגעלערנט, רב אליין האט אונז אויסגעלערנט צו לערנען די משנה, איז אפילו יהודה וגליל איז אויך דא א חזקה, ווייל פארוואס מחאה שלא בפניו מחאה? איז אויב אזוי וואס איז אנדערש א בריך, וואס קומסטו מיך דא זאגן? זאגט גמרא okay, גוטע טענה, ורב מאי קא משמע לן. וואס וועסטו מיך זאגן אז מחאה שלא בפניו מחאה, והא אמרה רב חדא זימנא, ער האט דאך שוין אמאל געזאגט, ער האט דאך אונז מסביר געווען די משנה אזוי, איז וואס דארף רב נאכאמאל דא קומען זאגן אז מ'זאל זיך נעמען בריך, אויב וואס איז א בריך אנדערש ווי איינער וואס איז יהודה בגליל וואס רב האט האלטן דארט איז יא א חזקה, איז אויב אזוי וואס איז וואס זאגט אונז רב, אלא הא קא משמע לן דאפילו מוחה בפני שניים שאין יכולים לומר לו הוה מחאה. פארוואס? דאמר רב הונא לדידי מפרש לי מיניה דמר שמואל, מוחה בפני שני בני אדם שיכולים לומר לו הוה מחאה, מוחה בפני שניים שאין יכולים לומר לו לא הוה מחאה. ורב חברא חברא אית ליה וחברא חברא חברא אית ליה. דאס איז די ווארט. אונז זעמיר דא busy די גאנצע צייט, מחאה ארויף מחאה אראפ בפניו שלא בפניו, מ'דארף דא מאכן אביסל סדר. מחאה שלא בפניו, וואס דארף, פארוואס זאל עס ארבעטן? וואס זאל מחאה שלא בפניו ארבעטן? ווען אונז זאגן מחאה שלא בפניו זאל ארבעטן, רעדן מיר אונז נישט אז זאל ארבעטן אלס מחאה. אונז וויל מיר וויסן אויב מחאה שלא בפניו הוה מחאה, איז דעמאלטס קען די חזקה זיין א חזקה. אונז זעמיר focused אויף די חזקה נישט אויף די מחאה. ס'איז אביסל confusing דא ווייל בעצם אונז וויל מיר דא רעדן וויאזוי מ'מאכט א חזקה, און די וועג וויאזוי מ'גייט דאס establish ן איז אויב מ'פיגערט אויס וויאזוי די mechanics פון די מחאה. right? דאס איז וואס אונז טוהן מיר דא. So, וועגן דעם דארף מען נישט זיין confused די צוויי זאכן. So, יעדער איינער פארשטייט, דאס האבן מיר שוין געזאגט אפאר מאל, אז די מחאה, די חזקה איז נאר א חזקה אויב די מחאה איז א מחאה. זייער גוט. יעצט, אויב אויב די מחאה שלא בפניו למשל איז לא הוה מחאה, איז מיט דעם אז דו האסט מחזיק געווען און איך האב נישט מוחה געווען איז נישט קיין ראיה, right? ווייל מיין מחאה איז נישט קיין מחאה. איך קען דאך נאר מוחה זיין, איך קען נאר מוחה זיין בפניו. איז אויב לאמיר זאגן אונז זעמיר אין, די הלכה וואלט געווען מחאה שלא בפניו לא הוה מחאה. איז דעמאלטס ווען אונז זעמיר אין צוויי אנדערע פלעצער, איז קענסטו וואוינען דארט דרייסיג יאר, ווילאנג איך קען נישט מוחה זיין איז דיין חזקה נישט קיין ראיה. און וועגן דעם דארפסטו אנהאלטן די שטר ווייל דו ווייסט אז יענער קען נישט מוחה זיין. יא, ווען יענער איז צוריק געקומען נאך נאך דרייסיג יאר און דו האסט טאן נאך מחזיק געווען און דו האסט נישט מוחה געווען זאגט יענער איך האב נישט געקענט מוחה זיין איך בין נישט געווען דא. פיין. So דאס איז די, יעצט, אונז פסק'ענען נישט אזוי. אונז פסק'ענען מחאה שלא בפניו איז יא א מחאה. פארוואס? ווייל אונז, וואס איז די ווארט? וואס איז די גאנצע ווארט פון א מחאה? די גמרא מסביר געווען אנהייב פרק אז אז א מענטש, חזקה בעצם איז געבויט אויף די יסוד אז איך קום דיך זאגן וואס זוכסטו אין מיין פעלד? זאגסט מיך איך וואוין דא. וואס איז א ראיה? זאגסט איך האב עס געקויפט און איך האב א ראיה אז איך האב עס געקויפט גיב מיך די שטר. זאגסט איך האב פארלוירען די שטר. איז דריי יאר וואס דו האסט געוואוינט undisturbed אין די פעלד, קי undisturbed, דריי יאר וואס דו האסט געוואוינט undisturbed האט דיך געגעבן גענוג comfort אז דו האסט געקענט ווערן negligent מיט די שטר. אויב דו האסט נישט געהאט דריי יאר וואס דו וואוינסט אין front פון מיר און איך זע און איך ווייס און דו האסט ווייסט אז דו האסט נישט צוריק געהערט פון מיך גארנישט, אויב דו האסט נישט די cushion די period האסט נישט קיין רעכט צו פארלירן די שטר, ווייל דו דארפסט זיין vigilant, קען זיין איך גיי קומען מערער זיין אויף די פעלד. פארשטענדליך? זייער גוט. וועגן דעם איז אזוי. וואס איז אויב איך בין ווייט אוועק און איז זאגט די גמרא אז מחאה שלא בפניו הוה מחאה. פארוואס? ווייל it spreads. לאמיר זאגן דו הערסט דו וואוינסט אין אספמיה, אפילו לאמיר רעדן די ווייטסטע פלאץ, דו העסט הערן, ס'וועט אדורכגיין א האלבע יאר, דו העסט הערן אז איך וואוין אין דיין פעלד. העסט הערן איך וואוין אין דיין פעלד, וואס העסטו טון? דו העסט מאכן א ויצעקו. דו העסט רופן יעדע מענטש וואס דו קענסט רופן, העסט איבערדרייען די וועלט. ס'גייט, די ווארט גייט אנקומען צו מיך. די רגע די ווארט קומט אן צוריק, גיי איך וויסן אז דו ביסט נישט happy. אויב דו ביסט נישט happy, גיי איך דארפן אנהאלטן מיין שטר. און אויב אזוי, איז ווען דו האסט נישט געמאכט קיין noise אין אספמיה, איז א ראיה אז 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 איך בין גוט. זיי מיר די צוויי זאכן זענען געקניפט און געבינדן. מיט דעם אז דו האסט נישט מוחה געווען ווען דו ביסט געווען ווייט אוועק, און ווען דו וואלסט יא מוחה געווען וואלט די ווארט אנגעקומען צו מיך און וועגן איז היות מחאה שלא בפניו הוה מחאה, איז די חזקה שלא בפניו הוה חזקה. Beautiful. דאס, איך מיין יעצט שוין גענוג קלאר די נקודה. די שאלה איז אבער עפעס אנדערש. די שאלה איז וואס וועט זיין ווען דו זאגסט פאר מענטשן וואס גייען נישט קענען report ן. כלומר, meaning אזוי, ביז וואס איך האב יעצט געזאגט ביז יעצט כולי עלמא מודה, meaning כולי עלמא מיינט רב ושמואל אליבא דתנא קמא, וואס אזוי איז די הלכה. So רב ושמואל אליבא דתנא קמא ביידע האלטן אז מחאה שלא בפניו הוה מחאה, חזקה שלא בפניו הוה חזקה, איינער קען זיין ווילאנג ס'איז דא שירות מציאות, יא ווילאנג ס'איז דא שירות מציאות זעמיר גוט. די שאלה דא איז עפעס אנדערש, די שאלה איז וואס איז אויב דו ביסט א בורח, און אויב דו ביסט א בורח ווילסטו נישט מענטשן זאלן וויסן דיין location, so דו ביסט א בורח אין סינוואר למשל, די שאלה איז צו מ'קען מחזיק זיין אין זיין זאכן, און פארוואס די שאלה? די שאלה איז קיינער טאר דאך נישט וויסן ווי ער איז, און מילא קיינער קען נישט report ן אז ער געהערט עפעס פון אים. יעצט, שמואל האט האלטן אזא case אז נישטא קיין חזקה, ווייל די צוויי מענטשן קענען נישט report ן אז אונז האבן געהערט פון אים, ווייל ווי האסטו געהערט פון אים, ער וויל נישט מ'זאל expose ן זיין location. איז אויב אזוי, א בורח איז אנדערש. יא, וועגן דעם איז ער רעדט פון בורח. א בורח איז אנדערש, א בורח איז איינער וואס באהאלט זיך, ער וויל נישט מ'זאל וויסן ווי ער איז. איז יעצט דא א מחלוקת רב ושמואל. שמואל האט האלטן אז ס'איז נישט קיין חזקה. פארוואס נישט קיין חזקה? ווייל די צוויי מענטשן קענען נישט report ן ווייטער. רב זאגט אבער בורח איז יא. פארוואס? ווייל סוף כל סוף חברא חברא אית ליה, און וחברא דחברא חברא אית ליה. So, meaning, ווען מ'הערט נישט אייביג פון די ערשטע צוויי מענטשן. מ'הערט פון א מענטש, געהערט פון א מענטש, געהערט פון א מענטש, און געהערט פון א מענטש. ס'גייט ultimately צוריקקומען. לאו דווקא ס'וועט צוריקקומען די location. אבער די ווארט איז, איינער ווארפט א ווארט פאר א צווייטן, יענער ווארפט א ווארט פאר א דריטן, און אזוי געשעט איז, אויב יענער ווייסט אז דו ביסט אין זיין פעלד, איז אפילו ער איז א בורח און ער באהאלט זיך אין א undisclosed location, דאס וואס ער וויל זאל אנקומען וועט אנקומען. יעצט די אמת איז, די סברה זאגט אז ס'ווענדט זיך פארוואס ער איז אוועקגעלאפן. און דאס גייט די גמרא אויך זאגן. לאמיר זען. אמר רבא. הלכתא אין מחזיקין בנכסי בורח, ומחאה שלא בפניו הוה מחאה. זאגט ער אזוי, ביי בורח איז נישט דא קיין חזקה. פארוואס? ווייל ער קען נישט מוחה זיין, ער קען נישט whatever it is. אבער מחאה שלא בפניו איז יא א מחאה. זאגט די גמרא תרתי, איך פארשטיי נישט, סתירה מיניה וביה. לכאורה אונז האבן פארשטאנען בין לרב בין לשמואל, אונז האבן פארשטאנען אז אויב. מחאה שלא בפניו הוה מחאה, איז אויב אזוי וואלט איך אויך געדארפט מחזיק זיין בנכסי בריך. גמרא לא קשיא, כאן בריך מחמת ממון כאן בריך מחמת מרדן. אה, דאס איז בעצם וואס די גמרא זאגט זייער א סברה'דיגע זאך. ס'ווענדט זיך פון וואס דו ביסט אוועקגעלאפן. א מענטש איז אוועקגעלאפן ווייל ער שולדיג מענטשן געלט, פיין, שמענו ושמענו, יעדער איינער קען אין יעדע שול איז דא איינער וואס איז אוועקגעלאפן, וואס ער קומט דאווענען אין דיין שול איז אוועקגעלאפן פון א צווייטן פאר געלט. יא, דא. דא איז געבליבן איין צוויי. איז שוין נישט מיינסטו אוודאי צו זאגן. אבער די, ניין אבער ס'איז דא, ס'איז דא, יעדער איינער קען מענטשן וואס זענען געווען א בריך מחמת ממון. יעצט בריך מחמת ממון איז נישט די גרעסטע מ'דארף נישט אזוי ווייט אזוי ווייט לויפן. אזא מענטש איז דארט א מחאה, איז דארט מחאה שלא בפניו הוה מחאה, און דארט וועט דער רב האלטן אז בריך מחמת ממון איז דעמאלטס איז יא מחזיק און מחזיק בריך, פארוואס? ווייל ער האט נישט מורא, איז נישט די ערגסטע זאך, און ממילא איז א מחאה שלא בפניו הוה מחאה, חזק שלא בפניו הוה חזק איז א מחאה. מה שאין כן בריך מחמת נפשות, מחמת מרדן, די גאווערמענט זוכט אים, די גאווערמענט זוכט אים איז א צווייטע מעשה. דעמאלט וויל מען הרג'נען איז דעמאלטס וועט טאקע איז אין מחזיק מחזיק בריך, ווייל די האבן מורא, האבן מורא אז ווייל אויב די מחאה וועט אנקומען די זעלבע chain ווי די מחאה וועט אנקומען, וועלן די investigations אנקומען, דאס דארף מען נישט האבן, און ממילא וועט ער וועט ער זיכער מאכן צו זיין שטיל. פיין, עד כאן די היינטיגע דף, איז מ'האט געמאכט גענוג recaps דורכאויס די דף, אבער למעשה איז אויסגעקומען אז מחאה שלא בפניו הוה מחאה, די איינציגסטע אופן, אונז האבן געזען צוויי אופנים ווי מחאה שלא בפניו איז נישט געווען קיין מחאה, און דאס איז, אדער ווען אין שהיות מצויות, אדער ביי בריך מחמת נפשות, דארט איז נישט מחאה שלא בפניו לא הוה מחאה. גראדע לויט שמואל איז וויכטיג צו וויסן אז א בריך אפילו מחמת ממון קען זיין עט שמואל האלטן אז לא הוה מחאה ווייל שמואל האלט אז אויב די ערשטע צוויי עדים וואס דו האסט מוחה געווען בפניהם קענען נישט report ן איז דעמאלטס עט נישט זיין איז נישט קיין גוטע מחאה און למעשה אפילו מחמת ממון די צוויי מענטשן גייען נישט קענען report ן ווייל זיי גייען ארויסגעבן די location זיי קענען נישט זאגן אונז האבן געהערט ווייל אונז האבן געהערט איז א פראבלעם. so ווי זיי קענען זיי קענען leak ן די information איז וועט זיין א מחלוקת רב און שמואל ביי בריך מחמת ממון, אונז פסק'נען אבער ווי רב אז ס'איז יא א מחאה.